ӏэщышхуэм мэлыр фӏагъэжуэра, ауэ махъшэр еукӏ жыпӏэн. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, махъшэм и пщэр кӏыхьщ-тӏэ. И щхьэр адэ щыӏэ, и пкъыр мыдэ щыӏэ. Аращи, дауэдэу зэраукӏыр? И лъабжьэмкӏэ, и пкъым нэхъ пэгъунэгъуу яукӏ. Мис а иуапӏэ гуэр иӏэ, иуапӏэ гуэр иӏэщи, мис абдежым дера зэраукӏыр. Ауэ ӏэщыр ауэдэу щытми, фӏагъэж и щхьэм и дей. А махъшэм ещхь жаӏэ мыдрей бабыщи къази ахэр икӏи. Мо Терекхэм ящӏэну ар. Къазым лӏо ефщӏыр фэ. Къазыр и щхьэм деж щыфӏэвгъэжрэ, хьэмэрэ и лъабжьэмкӏэ, и пкъымкӏэ щыфӏэвгъэжрэ? А? И щхьэм дей. Ар сыт ауэдэу щӏэфщӏыр? А? А зэрыжыпӏэм хуэдэу пщэ кӏыхькъым жыпӏэурэ. А и пщэри фымыгъэкӏуэдын щхьэ фщӏыура фэ? Зи пщэ кӏыхьыр махъшэм сыт ауэдэу щӏаукӏыр? А и пщэр кӏыхьщи, а и щхьэм и деж щыфӏэбгъэжу щытмэ, абы нэс лъыр икӏыхукӏэ гугъу йохь, жаӏэ махъшэм. Ауэ и лъабжьэм деж щыбукӏыу щытмэ, и пкъым деж щӏэхыу лъы къокӏри псынщӏэу малӏэ. Ара, махъшэ псынщӏэу малӏэ, жаӏэ щыфӏагъэжам и дей. Ауэдэ дыдэ жаӏэ мыдрей зи пщэ кӏыхьхэр. Махъшэм и укӏыкӏэри мыдрейхэм ещхькъым дэ. Махъшэр мыдрейхэм хуэдэу традзэ, япэм уеблэмэ щыту яукӏыу щыта. И зы лъакъуэр япхти, еуэти яукӏт. Ауэ ар псоми яхузэфӏэкӏ, ар къаруушхуэ зиӏэ, абы хэзыщӏыкӏхэра. Мырамэ, соукӏ жыпӏэурэ махъшэм уиукӏынкӏэри хъун. Махъшэр гуащӏэ. Ар уеблэмэ имам Абу Хьэнифэ езым къыщыщӏауэ щыта. Мис апхуэдэу езым жиӏэжт ар. И лъакъуэр щыту зэтпхри, и зы лъэныкъуэр етпхри, сеуэри жи. Сэри сиукӏыу мыдрей цӏыху кърихьэлӏахэри иукӏ пэтащ, жери. Мис абы иужькӏэ гъэтӏысауэ, зэпхыпауэ фӏэкӏа ямыукӏыну мис апхуэдэу яжесӏэу сыхъуащ, итӏанэ псоми щӏиукӏын щыӏэкъым махъшэр жысӏэкӏэ. Махъшэм и закъуэкъым, ӏэщышхуэри ара, ӏэщышхуэми бэлыхь къыщикӏ щыӏэ, хуэсакъын хуей абы дэтхэнэ зыми зыщӏрипщытэн щыӏэ. Цӏыхум езым хуэукӏыжыну щытмэ, езыр щхьэщыуву иукӏыжыныр нэхъ псапэ. Ауэ езым хуэмыукӏыну щыщытмэ, езыр щыту иригъэукӏыныр жаӏэ. Езыр щыту иригъэукӏыныр, ари къыхощ Фатӏимэ къыжриӏауэ, алейхи сэлату уэсселам.